Bore da, dyma'r myfyrdod a'r cymun ar gyfer Sul cyntaf Hydref, Hydref y Pedwerydd. Os ydych chi am ymgymryd â'r cymun, newch yn siŵr bod gyda chi ddiod a bara wedi baratoi. Gawn ni ddechrau gyda gair o weddi. O Dduw, diolchwn ein bod yn gallu rhannu'r myfyrdod yma heddiw eto. Diolchwn ein bod yn gallu cymuno gyda'n gilydd trwy gyfrwng newydd. Na foed i ddim bydol ein rhwystro rhag rhannu yn dy addoliad, a dyro ras i ni gofio mewn llawenydd. Amen. Wel, rwy'n ni darllen ychydig o'r bedwaredd benod ar hugen o Efengyl Luc, adnodau 36 i 49. Ymddangosodd ef yn eu plith, ac meddai wrthynt, Tangnefedd i chwi. Yn eu dychryn a'u hofn, yr oeddent yn tybied eu bod yn gweld ysbryd. Gofynnodd iddynt, Pam yr ydych wedi cynhyrfu? Pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau? Gwelwch fy nwylo a'm traed, ma fi yw, ma fi fy hun. Cyffyrddwch â mi a gwelwch, oherwydd nid oes gan ysbryd gnawd ag esgyrn fel y canfyddwch fod gennyf fi. Wrth ddweud hyn, dangosodd iddynt ei ddwylo a'i draed. A chan eu bod yn eu llawenydd yn dal i wrthod credu ac yn rhyfeddu, meddai wrthynt, A oes gennych rywbeth i'w fwyta yma? Rhoesant iddo ddarn o bysgodyn wedi rostio. Cymerodd ef, a bwyta yn ei gŵydd. Dywedodd wrthynt, Dyma ystyr fy ngeiriau a leferais wrthych pan oeddwn eto gyda chwi, ei bod yn rhaid i bob peth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdanaf yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r Salmau. Yna agorodd eu meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythurau. Meddai wrthynt, Fel hyn y mae'n ysgrifenedig, fod y Meseia i ddioddef, ac i atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau, i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Ac yn awr, yr wyf fi'n anfon arnoch yr hyn a addawodd fy nhad, chwithau, arhoswch yn y ddinas, Nes eich gwisgo chi oddi uchod a nerth. Wel, wy'n troi at un cymal fel testun, ac efe a ddangosodd ei ddwylaw, ac efe a ddangosodd ei ddwylaw. Chi'n cofio trip Ysgol Sul slawer dydd? A chi ddwrnod ro'n ni gyd yn edrych mlaen ato fe yndyfe? Erbyn heddi mae plant yn cael mynd mwy o lawer a sim gwmynt o novelty yn perthyn i ddwrnod trip, oes e? Tenby neu Saundersfoot oedd yn y blynyddoedd diweddar 'ma yndyfe? Ond fe fu cyfnod pan oedden ni'n mynd i Borth Cawl hefyd, chi'n cofio? Na ni blant wrth yn bodd. Diwrnod y rhyfeddode i blant pentre bach y wlad. Cael mynd i Borth Cawl a'r ffair. Oedd siope'n wahanol wrth gwrs, traeth yn fawr, a'r ffair yn rhyfeddol. Bumpers, waltzers, lle saethu, yr olwyn fawr, a'r ghost train wrth gwrs. Pawb yn moyn cael go ar bopeth. Wedi synnu at y fath ryfeddode, a buan iawn yr oedd y boced yn gwacau a'r cinioge'n diflannu. Casglu'n hir ar gyfer y trip, a bois y ffair yn cymeryd ein casgliad yn sydyn iawn. Ond doedden ni'm yn trio popeth chwaith. Roedd un lle nad oedd yn apelio i'r bechgyn, beth bynnag. Lle nad oeddem yn wastio arian ynddo. Caban bach â chyrten iddo, neu garafán, ac uwchben y drws byddai enw tebyg i Madame Zabor, Palm Reader. Dynes dweud ffortiwn. Oedd wedi'i gwisgo fel menyw o wlad dramor, ond go brin fod hynny'n wir. Dim ond y wisg oedd o wlad dramor, mae'n siŵr. Roedd hon yn taeru ei bod yn gallu darllen eich llaw, yn gallu rhag-ddweud eich dyfodol gan fod y llaw yn siarad â hi. Lle i ferched yw hwnna, meddai'r bois. A chwerthin wrth ddweud ymhellach, pwy all ewei swdyn oeddech chi oddi wrth, wrth edrych ar eich llaw? Ond mae rhyw gymaint o wir yn hynny erbyn meddwl. Fe allwch yn fras ddweud galwed, galwedigaeth dyn oddi wrth i ddwylaw. Dwylo ffermwr yn arw a'i fysedd yn dew, dwylo bancer yn lân a'i fysedd yn dene, dwylo gweinidog yn feddal, dwylo glöwr yn llawn creithie. Mi allech chi ei dosbarthu yn fras am fod y dwylo yn siarad gyda chi. Dwi'n cofio pan o'n i'n y coleg ac yn dod adref am wyliau'r haf, mynd yn syth i weithio i'r Wern, a nwylo i wedi meddalu yn y coleg. Bydde blisters ar y cychwyn, wrth i mi drafod peiriannau a thŵls, ond yna, bydde cledre'r dwylo yn caledu. Mynd yn ôl i Aberystwyth, gyda dwylo caled, creithiog, ond ymhen ychydig wythnosau, roedd y dwylo wedi meddalu eto. Mae nifer yn defnyddio eu dwylo i siarad â chi. Eidalwyr, maen nhw'n bobl sy'n chwifio eu dwylo wrth siarad yn sicr. Arweinyddion core a cherddorfeydd, a chwifio dwylo yn rhan o'u crefft. Fe welwch chi ddawnswyr o Asia, Siapan yn aml yn siarad ag ystum eu dwylo. Ac roedd cwmni drama Brith Gof yn gwneud cynyrchiadau fel 'ny slawer dydd. Ydy, Mae dwylaw yn gallu siarawd yn huawdl iawn ambell dro, dim ond i ni edrych yn iawn arnynt. Chi'n cofio darlun enwog Holman Hunt, y Praying Hands? Does dim yn y darlun ond dwy law wedi eu gosod mewn ystum gweddi. Dim arall. Ond, maen nhw'n llefaru'n dawel. Mae'r ddwy law yn siarad yn huawdl. Roedd y darlun yma gan y bardd T. Rowland Hughes yn ymyl ei wely. Ac o edrych ar y ddwy law, dyma welodd e. Dyma ddywedodd y dwylo wrtho. Dwy law yn erfyn sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely i. O bore a nos mae gweddi ni'n dlos. Mi wn, er na chlywaf hi. Pan af i gysgu, mae'r ddwy law hynny wrth ymyl fy ngwely i, mewn gweddi ar Dduw, i'm cadw i'n fyw, mi wn, er na chlywaf hi. A phan ddaw'r bore a'r wawr yn ole wrth ymyl fy ngwely i, mae'r weddi o hyd yn fiwsig i gyd, mi wn, er na chlywaf hi. Rhyw nos fach dawel, fe ddwg yr awel o ymyl fy ngwely i, y weddi i'r sêr, fel eos o bêr, a minnau'n ei chlywed hi. Mae dwylaw yn llefaru'n fwy huawdl nag a dybia neb ar yr olwg gyntaf. Ac o sylweddoli hynny, gallwn weld paham y dangosodd yr Iesu ei ddwylaw i'r disgyblion yma. Hanes yw hwn, wrth gwrs, am yr Iesu'n ymddangos i'r disgyblion. Fe gofiwch fod y ddau fu ar y ffordd i Emaus mor benisel a thrist yn dilyn y croeshoeliad, cyn yr ymddangosodd yr Iesu iddynt. Roeddynt wedi troi yn ôl i ddweud y stori wrth y gweddill, a dechrau'r hanes yr oeddynt, a meddai Luc, yr Iesu ei hun a safodd yn y canol. Dipyn o fraw, dipyn o sioc iddynt. Dyma'r un a welsant yn farw ar groes Calfaria. Yr un a gariwyd ganddynt i'r bedd, hwnnw yn sefyll o'u blaen. Chwarae teg i'r disgyblion. Wydden nhw ddim beth i'w ddweud na beth i'w gredu, a fyddech chi a finne'n union 'run peth. Yna mae'r Iesu yn siarad ychydig eiriau â hwy. Ac fe wyddai am eu hamheuon. Dyna pam y dywedodd, Edrychwch ar fy nwylaw. Hynny yw, fe serid rhai na chi, ac efe a ddangosodd ei ddwylaw. Wrth i ni droi at y cymun i gofio ac i ddathlu bod yr Iesu wedi atgyfodi ac ymddangos i'r disgyblion, beth welwn ni yn y ddwy law yma? Beth ddywedant am yr Iesu? Fe osododd ei ddwylaw ar lygaid y dall, a beth ddigwyddodd? Un peth a wn i, lle yr oeddwn gynt yn ddall, yr wyf nawr yn gweled. Fe gododd y dwylo yma wraig ar ei thraed. Cadarnhewch y dwylaw llesg, fe ddaliodd dwylo Moses i fyny. Fe osododd ei law i fendithio plant bach Capernaum, a cofiwch mai plant y slums oedd rhain. Fe fu'r dwylo yma'n golchi traed y disgyblion. Arwydd o ostyngeiddrwydd, a phlygu yn isel. Fe fu'r dwylo'n fflangellu rai o'r deml hefyd, gyda'r pwyslais ar rhai, nid pawb. Ie, mae mwy o lawer i'n Harglwydd na Gentle Jesus Meek and Mild. A dyma'r dwylo, hoeliwyd, ar groesbren. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddrain. Ac wrth i ni symud at elfennau'r swper olaf, dyma'r llaw fu'n torri'r bara, dyma'r llaw fu'n rhannu'r gwin. Mae dwylo yn gallu siarad gyda chi, yndyn nhw? Newch i ni gael gweddio cyn cymuno gyda'n gilydd. Diolch i'r Arglwydd Iesu am ddangos y ffordd i ni. Arglwydd, heddiw rydym yn gweddio dros pawb sy'n ei chael hi'n anodd i gerdded y ffordd. Helpa nhw i ddal ati i gerdded pan fo ffydd yn pallu, pan fo bywyd yn anodd i'w ddeall ac yn mynd yn fwy anodd i'w fyw, yn enwedig mewn cyfnod fel hyn. Helpa ni i sylweddoli nad ydyn ni angen deall mewn difri. Fuasen ni ddim beth bynnag. Helpa ni i ymddiried yn Arglwydd y ffordd, a dweud yn syml, Ein Tad. Pan rodiwn i lwybrau bywyd yn ddi-feddwl ac anystyriol, rwyt ti bob amser wrth law. Pan deimlwn anawsterau bywyd yn cau amdanom, rwyt ti yn noddfa ac yn nerth i ni. Pan ymddengys y ffordd o'm blaen yn ddi-derfyn a'r nen yn fygythiol, rwyt ti yn gydymaith i ni ar yn taith. Pan yw'n calonnau'n drist a'n heneidiau'n llwfr, a phan nad oes miwsig yn ein bywyd, rwyt ti'n adnewyddu ein gobaith. Pan yw'n beichiau yn dolurio yn ysgwydde, rwyt ti'n rhannu'r llwyth â ni. Arglwydd, mewn byd lle mae cymaint yn unig, Diolchwn i ti am bob cyfeillgarwch. Mewn byd lle mae cymaint yn garcharorion, diolchwn i ti am ein rhyddid. Mewn byd lle mae cymaint yn newynu, diolchwn i ti am luniaeth. Gweddïwn y byddi di yn ymestyn ein cydymdeimlad, yn dyfnhau ein tosturi, ac yn rhoi i ni galonnau diolchgar, fel bo i eraill trwom ni adnabod cariad Duw. Amen. Wel, mae angen i ni gydymdeimlo. Mis yma eto, ni'n cydymdeimlo gyda Sheila yn Eglwys Bethesda sydd wedi colli chwaer. Sdim llawer yn ôl pan oedden ni'n cydymdeimlo gyda hi ar golli chwaer arall. Mae'r teulu yn mynd yn llai, Sheila, ac i ni'n cydymdeimlo gyda ti yn dy golled ddwys. Gan edifarhau am ein pechodau, Dyn at fwrdd yr Arglwydd Iesu Grist yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi maddau yn ei waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwin yn arwyddion o'i aberth ef drosom unwaith ac am byth. Gwrandawn ar eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr Arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r Arglwydd Iesu nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torrodd a dweud, Hwn yw fy nghorff, sy'n cael ei dorri er eich mwyn chi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd, hyd nes y daw. Ni'n estyn nawr am y bara. Estynnwch am eich bara. Y mae'r bara hwn yn arwydd gweledig i'n ffydd ni o gorff Crist a dorwyd trosom. Bwytawn bawb o hwn, er cof amdano. Anwylaf Grist, dy sanctaidd ben dan ddrain fi drosof i. Dy fendith tywellt ar fy mhen i'm feddwl drosto ti. Anwylaf Grist, dy ddwylo gwyn a hoeliwyd drosof i. Dy fendith ar fy nwylo boed i weithio droso ti. Estynnwch am y gwin. cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwn bawb o hwn, er cof amdano. Yn wylaf Grist, y sanctaidd draed a, a hoeliwyd drosof fi, dy fendith tywellt ar fy nhraed fel y dilynont di. Yn wylaf Grist, dy galon lân drywanwyd drosof fi, dy ysbryd yn fy nghalon dod fel byddwy byw i ti. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fyddo gyda chi oll. Amen.